Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Алексей Иванов паянхи кӑларӑмра. Ураланнӑ хуҫалӑх, трактор тӑвакан заводсен концернӗ ҫӗнӗ хӑватпа ӗҫлесе каймалла. Пирӗн ҫӗнтерӳ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра ҫӗнтернӗ. Крымран пӑхӑр медальпе ҫамрӑк спортсменсем ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр фестивальте палӑрнӑ. Трактор завочӗсем концерн раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен туллин ӗҫлесе каймалла. Ӑна Ростех патшалӑх корпорацийӗ хӑйӗн хӳттине илме палӑртать. Производствӑри лару-тӑрупа паян Тулаш экономбанкӑн тата Ростех корпорацийӗн ертӳҫисен ҫумӗсем паллашрӗҫ. Унта ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. 2017-мӗш ҫулта Промтракторзавод хӑватлӑ 140 машина-трактор туса кӑларнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Ҫитес ҫул вара сахалтан та 400 машина калӑплама палӑртаҫҫӗ. Ҫулталӑкра предприяти чылай парӑмран хӑтӑлма пултарнӑ. Хальхи вӑхӑтра кунта виҫӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫ укҫи 75% ӳснӗ. Ростех теҫҫӗ. Значит, питӗ вӑйлӑ компани. Вӑл ҫав компани пулӑшнипе ҫавнашкалах Внешэкономбанк укҫа-тенкӗ уйӑрнине пула паянхи куна рабочисем умӗнче ӗҫ укҫи парӑмне парса татнӑ. Вӑл паянхи куна питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавнашкалах хӑш-пӗр налогсене тӳлемеллисене вӗсене тӳлесе татнӑ, электроэнергишӗн, кашшӑн тӳлесе татнӑ. Ҫав вӑхӑтрах парӑмсем паянхи куна пур. Трактор завочӗсем концерн предприятийӗсен ӗҫӗ республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. Ҫак тытӑмра паян тӑхӑр пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсем туса кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче те аван туянаҫҫӗ. Ростех патшалӑх корпорацийӗ предприяти ӗҫ-хӗлне ҫӗнӗлле йӗркелеме палӑртать. Ҫакӑ чылай йывӑрлӑха татса пама май парӗ. Чӑнахах та завод паянхи куна ӗҫлеме пултаракан завод. Рабочисем хӑйсен квалификацине илнӗ майӑн ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Тӗрлӗ тӗслӗ заказсем тусассӑн паянхи куна завод тепӗр темиҫе картлашка тата лайӑхрах ҫӗкленсе ӗҫлеме пултарать. Вӑл мӗн ҫинчен калать? Вӑл калама пултарать ҫавӑн ҫинчен рабочисем, ӗҫлекенсем паянхи куна ӗҫсӗр тӑрса юлмаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паянхи куна калаҫнӑ тӑрӑхӑн 2018-мӗш ҫулта тата ытти рабочисене вӗсене име пултараҫҫӗ ҫак завода. Малашлӑха пӑхсассӑн паянхи куна пирӗн тракторный завод ӗҫлеме пултарать, объемсем малалла пулма пултараҫҫӗ. Ҫавнашкалах ӗҫлекен рабочисем ӗҫ вырӑнсӑр тӑрса юлмаҫҫӗ тесе каласшӑн. Аса илтеретӗп, трактор завочӗсем концерн йышне Промтрактор, Промлит, Шупашкарти агрегат завочӗ тата Промтрактор вакун кӗреҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ҫӗнӗрен вӑй илтӗр тесе тӗрлӗ йышӑнусем тума шутлаҫҫӗ. Продукци кӑларма хушма укҫа уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Расиль Мухаметов. Трактор тӑвакан заводсем концернӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хӑнасем паян ҫавӑн пекех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Владимир Путин тата Дмитрий Медведев хушнипе трактор тӑвакан заводсем концернӑн ӗҫӗ-хӗлне тишкерме килнӗ хӑнасем предприятири лару-тӑрупа кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Хуҫалӑха уралантарма укҫа хывнӑ банк ертӳҫисене те вырӑнти ӗҫ-пуҫ ҫырлахтарнӑ. Михаил Игнатьев асӑннӑ предприяти республикӑшӑн питех те пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Халӗ вара унӑн малашӗ те уҫӑмланса пыни куҫкӗрет. Кӑҫал республикӑра пурӑнакансем пурлӑхшӑн налук ҫӗнӗ йӗркепе тӳлеҫҫӗ. Ӑна кадастр хакне кура палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх 72 регионта ӗҫлет. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи субъектсен ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗн ҫӗр тата пурлӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ушкӑнӗ Шупашкарта ҫӗнӗ йӗрке регионсенче еплереххи вӑя кӗрсе пынине сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре куҫман пурлӑхшӑн тӳлемелли налука кадастр хакне кура палӑртасси тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланӗ. Малтанхи тӑватӑ ҫул тӳлемелли хаксем тулли виҫерен пӗчӗкрех пулӗҫ. Урӑхла каласан, налукӑн пӗр пайне ҫеҫ тӳлемелле. Ларура кӳршӗ регионсем хӑйсен опычӗпе паллаштарчӗҫ, пӗр-пӗрин ӗҫ йӗркине хак парса малашнехи ҫул-йӗре палӑртрӗҫ. Налук инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗ чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗшӗсенче уҫӑ алӑксен кунне йӗркелет. Республикӑра пурӑнакансем ҫав кунсенче налукҫӑсем патне пырса хӑйсене кӑсӑклантаракан пур ыйтӑва та уҫӑмлатма, налуксене мӗнле тата хӑҫан тӳлемеллисене, ҫак тытӑмри улшӑнусене пӗлме пултарӗҫ. Пурлӑх, транспорт, ҫӗр тата ытти налука вӑхӑтра тӳлемелле. Унсӑрӑн штрафлама та, явап тыттарма та пултараҫҫӗ. Енчен те сире пӑшӑрхантаракан ыйтусем сиксе тухсан уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекцине пырса тухмаллах. Кунта килекенсене ҫӑмӑллӑхсемпе мӗнле усӑ курмаллине, декларацие еплерех тӗрӗс ҫырса памаллине те вӗрентӗҫ. Компьютерпа усӑ курса интернетра Раҫҫей налук служби мӗнле ӗҫленине, кашни ҫыннӑн хӑйӗн электронлӑ кабинетне регистрацилемелли майсемпе паллаштарӗҫ. Унта вара налук службине каймасӑрах укҫа тӳлеме те, парӑм ҫинчен пӗлтерекен хутсене вулама, пичетлесе кӑларма та, ӑна налук службине ярса пама та пулать. Ҫакнашкал акцие налукҫӑсем ҫулсеренех ирттереҫҫӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗнче налук инспекторӗсем эрнекун ирхи 9 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен, шӑматкун ирхи 10 сехетрен пуҫласа 15 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансем хӑш хулапа ҫӗршыва ытларах вӗҫес кӑмӑл-ха? Ҫакна пӗлес тесе Шупашкарти аэропорт ӗҫченӗсем ыйтӑм ирттернӗ. Халӑха Раҫҫейри пилӗк хула тата пилӗк ют ҫӗршыв суйлама ыйтнӑ. Интернет уҫлӑхӗнче ирттернӗ сасӑлавра Краснодар тата Египета йӗркелеме ыйтакан маршрутсем мала тухнӑ. Хыҫҫӑнах ҫынсем Екатеринбург, Самара, Пермь тата Уфа хулисене вӗҫсе кайма май кирлӗ пирки пӗлтернӗ. Ют тӑрӑхсенчен Кипра, Китая, Пӗрлешнӗ Араб Эмирачӗсене тата Болгарие суйланӑ. Халӑх шухӑшне ҫӗнӗ маршрутсем йӗркеленӗ чухне шута илме шантараҫҫӗ. Ҫак кунсенче Рязаньте Пӗтӗм Раҫҫейри ҫулталӑк воспитателӗ конкурсӑн юлашки тапхӑрӗ иртет. Чӑваш Ен чысне унта Наталия Машанова хӳтӗлет. Вӑл Шупашкарти 178-мӗш ача пахчинче тӑрӑшать. Наталья Геннадьевна хӑйӗн пурнӑҫне ачасене халалланӑ. Ҫак садикре шӑпӑрлансемпе тӑхӑр ҫул ӗнтӗ вӑл. Кун пирки воспитатель конкурс валли хатӗрленӗ видеороликре пӗлтерет. Ачасем кунсерен ҫӗнӗрен ҫӗнӗ пуҫарусем тума хавхалантараҫҫӗ, тет Наталья Машанова. Кӑҫал вӑл Чӑваш Енри чи лайӑх воспитатель ята ҫӗнсе илнӗ. Вара ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртӑва кайма тивӗҫнӗ. Раҫҫей тапхӑрӗнче халӗ пурин те палӑртнӑ темӑпа ӑсталӑх класӗ тата пӗр-пӗр уяв кӑтартмалла. Чи пултаруллисене чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗнче халӑх лекцийӗнче тата профессиллӗ калаҫу ток-шоура жюри членӗсем тата халь ҫынсем палӑртаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ-пуҫа интернет уҫлӑхӗнче онлайн мелӗпе кӑтартаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах килӗшекен воспитателе СМС ярса сасӑлама май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Журналистсем валли йӗркеленӗ «Фокусра ачалӑх» ятлӑ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем ҫӗнтернӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ача-пӑча шӑпине ҫутатса паракан хаҫат-журналти статьясене, радио тата телекӑларӑмсене Раҫҫей журналисчӗсен пӗрлӗхӗ хакланӑ. Сумлӑ тӳресен шутӗнче ҫавӑн пекех Ӗҫ тата вӗрентӳ министерствин ӗҫченӗсем, ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлекен пӗрлешӳсен хастарӗсем. Вӗсен шучӗпе чӑваш журналисчӗсен ӗҫӗсем чи лайӑххисем. Журналистӑн ӗҫ хатӗрӗ – сӑмах. Вӑл виҫеллӗ те вырӑнлӑ пулмасан тепӗр ҫын чунне витереймӗ. Унпа усӑ курма пӗлекен калем ӑсти кӑна чӗрепе пӗрлех пуҫарайман ӗҫсене вырӑнта хускатма пултарать. Чӑваш Ен наци радиовӗнче вӑй хуракан Анастасия Акшарова радиожурналист кулленех халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусене ҫӗклет. Ҫул ҫукки, чирлӗ ачасен шӑпи, пурнӑҫри чӑрмавсене парӑнтарнӑ ҫынсем пирки ҫырать вӑл. Хамӑн радиоитлекенсене чӗрисене тивес килет. Ҫак сусӑр ачасене, сусӑр ҫынсем патне урӑх куҫпа пӑхма вӗрентес килет хамӑн радиоитлекенсене. Чунӗсем ҫемҫелччӗр теп хамӑн радиоитлекенсем. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫавӑн пек ҫынсем ҫинчен каласа паратӑп. Пулӑшас туйӑмпа пуҫтарнӑ черетлӗ кӑларӑм чи лайӑх радиосюжет ятне тивӗҫессине тӗлленмен те. Хатӗр материала ярса панӑ та манса кайнӑ, тет радиожурналист. Улатӑрта пултӑм эпӗ ҫуркунне. Унта икӗ передача ҫырса килтӗм. Пӗри вӑл реабилитаци центрӗ ҫинчен. Ҫак реабилитаци центрне чиркӳ ҫумӗнче уҫнӑ. Сусӑр ачасене унта аталантараҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Тепӗр передачине вара ӳнер шкулӗнче, шкулӗ ҫумӗнче уҫнӑ уйрӑм ҫинчен турӑм ӗнтӗ эпӗ. Кунта сусӑр ачасене тӗрлӗ енлӗ пултарулӑх урлӑ аталантараҫҫӗ. Ҫак ачасем ҫинчен, вӗсен пултаруллӑ педагогӗсем ҫинчен ман Мускаври, Мускав шайӗнчи, Раҫҫей шайӗнчи конкурсри жюри членӗсене те пӗлтерес килчӗҫ. Пӗлтернипех ҫырлахман, ҫӗнтернӗ. Чӑваш Ен наци телекуравӗн журналисчӗ Мария Шоклева та Акил Бобсер кутӑнла вуласан республика ятпа тухса тӑракан ача-пӑча хыпарсен сюжечӗ мала тухнӑ. Даун синдромӗ приговор мар телекӑларӑм Раҫҫей шайӗнчи тӳресен чӗрисене те хускатнӑ ахӑртнех. Республикӑран тӑратнӑ 6 журналист ӗҫӗнчен иккӗшне суйласа илни Чӑваш Ен журналистики халӑх хуралӗнче пулнинех ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Юпа уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 6-мӗшӗччен Крым Республикинче вырнаҫнӑ «Артек» ача-пӑча центрӗнче ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр Пӗтӗм тӗнчери фестиваль иртрӗ. Унта Раҫҫей регионӗсенчен 85 ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Ен команди те пулнӑ. Хӗрӳ ӑмӑртусенче чӑвашсем виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫамрӑк спортсменсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртнӗ спортпа физкультура фестивальне чӑвашсем пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Пирӗн регион чысне сакӑр ҫамрӑк хӳтӗленӗ. Вӑйлӑ та харсӑр каччӑсемпе хӗрсене Ҫӗрпӳ, Улатӑр, Патӑрьел тата Шупашкар районӗсенчен суйласа илнӗ. Паллах, вӗсен пурин те ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр ылтӑн значоксем. Ҫамрӑксем хӑвӑрт чупса, вӑрӑмӑшне сиксе винтовкӑран персе, ишсе вӑй виҫнӗ. Крымри ӑмӑртусем Улатӑр районӗнчи Даша Мишанинӑшӑн уйрӑмах ӑнӑҫлӑ пулнӑ. 12 ҫулта ҫеҫ пулин те вӑл полиатлон енӗпе тӗнче чемпионки ята илме пултарнӑ. Мана Артекра питӗ килӗшрӗ, унтан каяс та килместчӗ. Ҫӗн тус-юлташсемпе юлас килетчӗ. Эпир пӗрле экскурсисене ҫӳрерӗмӗр, Симферополе, Севастополе. Ҫак ӑмӑртура мала тухас тесе эпир питӗ вӑйлӑ хатӗрлентӗмӗр. Маншӑн 1500 метр чупасси йывӑртарах пулчӗ, ишме ҫӑмӑлрах. Чи вӑйлӑ команда ята илессишӗн ҫӗршыври кашни регионтан пӗрер ушкӑн тупӑшнӑ. Пурӗ 680 шкул ачи хутшӑннӑ ӑмӑртӑва. Спортпа туслӑ ҫамрӑксен йышӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Яш-кӗрӗм ҫитӗнӗвӗсем те лайӑхланни палӑрать. Паллах, пирӗн хамӑрӑн республика шайӗнче ҫак ГТО нормисене парас тесе хатӗрлекен пирӗн ӗҫ вӑл питӗ лайӑх ӑнӑҫлӑ ӗҫ пулса пырать. Шкулти педагогсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та пирӗн шкул ачисем вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ ӑмӑртусенче, Зарница ӑмӑртӑвӗсенче тата ҫамрӑк армеецсен ӑмӑртӑвӗсенче тата кунта та ӗнтӗ ҫак тӗрлӗ лайӑх ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп питӗ хавас, пурне те саламлатӑп ҫак чаплӑ результатсемшӗн. Чӑнах та виҫҫӗмӗш вырӑнпа савӑнма пулатех. Хальлӗхе кубок ҫулталӑклӑха Удмурт Республикине кайрӗ. Ҫитес ҫулта вара ҫӗнӗ хуҫа шырӗ. Тен, вӑл Чӑваш Ене те ҫитсе курӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Арена Гавилян. Ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ. Шупашкар хурчкисем черетлӗ ҫитӗнӳпе савӑнтарчӗҫ. Баскетбол ӑмӑртӑвӗ Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Унта чӑваш каччисем Екатеринбургри Уралмаш ушкӑнпа вӑй виҫрӗҫ. Шупашкар хурчкисем ҫунат сарнӑранпа 3 ҫул ҫитрӗ. Ҫак вӑхӑтра ҫӳллӗ те патвар каччӑсем хӑйсене республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те кӑтартма ӗлкӗрчӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 8-мӗшӗнче вӗсем Екатеринбургран килнӗ Уралмаш ушкӑнпа тепӗр хут тӗл пулчӗҫ. 77-73 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Кӑҫалхи сезонра Чӑваш Ен каччисен 6-мӗш ҫӗнтерӳ пулчӗ ку. Ҫитес канмалли кунсенче вара Шупашкар хурчкисем Тобольскри «Нефтехимик» ушкӑнпа тупӑшӗҫ. Ӑмӑрту Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртӗ. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.